Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana minan nasihin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pertama-tama, tanyoe pujoe pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana oleh Allah nyang ka geubri teunaga geutanyoe sehingga ka trok lom geutanyoe bak malam 12 Ramadhan. Rahmat dan sejahtera kepada Nabi geutanyoe, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian dalam kesempatan nyoe geutanyoe deungoe saboh ayat Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa id akhadha rabbuka min bani Adama min zuhurihim dzurriyyatahum wa asyhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala syahidna an taqulu yaumal qiyamah inna kunna an hadza ghafilin. Oleh Allah geupeugah lam Al-Qur'an, ingat lé gata bak watée ka geupeuteubiet lé Tuhan gata aneuëk-aneuëk Adam bak rhueng Nabi Adam bak Alu Nu'man. Ubena bijéh-bijéh nyang akan lahé u donya geupeuteubiet lé Allah, ya, bak rhueng Nabi Adam bak Alu Nu'man. Lalu, óh lheueh geupeuteubiet, geupeuék saksi lé Allah bak bandum bijéh-bijéh nyan ateueh droe bijéh, "Alastu birabbikum? Adakah tidaklah ulôn kon Tuhan?" "Birabbikum, tidaklah ulôn Tuhan gata nyoe?" Qalu bala, seuôt bandum nyoe. Boh kafé-kafé ka lheueh meungaku, nyoe Allah, nyoe Tuhan. Tapi lalu, wa syahidna, dan ka kamoe peuék saksi keu Tuhan, nyan teungoh, nyan bék peugah-peugah teungoh bak uroe kiamat, seusunggoh kamoe daripada kamoe meungaku bunoe kamoe nyang lalée. Ha, nyoe bék peugah-peugah uroe kiamat teungoh, kamoe hana teuingat. Ya, ya Allah, ka lheueh kamoe ék saksi nyang bahwa Droe Tuhan. Jadi, oleh karena nyoe kheueh, teungoh oleh Allah, memang manusia geupeugét dua boh keulompok. Na ureuëng nyang mukmin, na ureuëng nyang kafé. Walaupun kafé ka lheueh meungaku bandum, Allah nyoe Tuhan jih. Bandum ka lheueh meungaku. Karena bijéh-bijéh nyang geutot roh jih bak Alu Nu'man, geupeutamong akai bak bijéh nyan. Geupeutamong peundeungaran, geupeutamong roh bak bijéh. Ka lagée mot-mot, ada keulom ka lagée anoe ipanté di laôt. Meunan le bijéh nyang geutot lam keuieng Nabi Adam. Nyan meunyoe gohlom abéh bijéh nyan lahé u donya, han kiamat ilée. Ha, cukup le bijéh nyang geutot lam keuieng Nabi Adam, meunyoe hana abéh lahé bijéh nyan, han kiamat ilée. Bandum bijéh nyan ka lheueh meungaku nyoe Allah Tuhan. Geupasoe lé Allah bak bijéh akai, geupasoe peundeungaran, geupasoe jaweueb. Ija peugah, "Lôn nyoe Tuhan gata," bandum ka seuôt nyoe. Meunyoe nyoe kon Tuhan, nyoe bék tagai peusyarikat-peusyarikat lôn deungon siapa pun. Seusunggoh ulôn kon Tuhan. Nyan meunyoe tapeusyarikat akan lôn balah teungoh uroe akhirat. Nyan mandum ka lheueh meungaku, nyan toe-toe peusyarikat, preh kon Tuhan, akan lôn balah. Keumudian, teungoh kon Tuhan akan lôn kirém rasul bak gata. Nyoe ka lheueh meujanji lé Allah roh jih. Ha, geukirém rasul untuk jak bri naseuhat keu geutanyoe. Óh lheueh geumeujanji lé Tuhan, geupeutron keu kitab-kitab dari langét lom. Meunyoe keu geutanyoe Quran nyang ka lheueh meujanji, supaya na pedoman-pedoman dalam ibadat seuhari-hari tanyoe lewat Quran nyan. Tapi, nyan ureuëng nyang ka ék syaksi bunoe Allah nyoe Tuhan, ureuëng kafé dipeugah nyoe Tuhan kareuna teumakot. Nyan watée dideungoe kalam Tuhan nyan, "Alastu birabbikum?" Lôn nyoe Tuhan kakra, peue kon keu Tuhan. Kureuta teumakot, nyang bijéh-bijéh kafé dikheun nyoe cit. Oleh kareuna jikheun kareuna teumakot, hana manfaat keu jih nyan. Maksud jih, akhé dibalek teuma. Ha, nyang bijéh-bijéh kafé, walaupun ka meungaku, akhé dibalek teuma. Sampai maté, maté kafé. Geutanyoe nyang calon-calon ureuëng mukmin, ban takheun nyoe droen Tuhan kamoe, nyoe deungon sifeuet rahmat. Ha, deungon sifeuet gaséh sayang. Lantaran takheun nyan keu kareuna teumakot, manfaat nyang tanyoe meungaku jameun, sehingga geutanyoe ka meuiman keu Allah dan meunan cit talakée bak Allah beumaté geutanyoe lam iman. Ha, di beuteupeue nyoe, bandum ka lheueh meungaku jameun. Ya, ka lheueh meungaku Allah nyoe Tuhan, tapi nyang bijéh-bijéh kafé, ikheun nyoe kureuta teumakot, rupanya hana manfaat. Ha, geutanyoe nyang bijéh ureuëng-ureuëng mukmin, teumakot kheun nyoe Allah nyoe Tuhan, birrahmah. Ha, deungon sifeuet rahmat, kon sifeuet teumakot. Maka jih manfaat iman geutanyoe. Ha, maka kareuna manfaat iman geutanyoe, geukirém rasul patéh geutanyoe. Óh lheueh geupeutrön Quran, peue-peue huköm lam Quran, geutanyoe ikot. Ya, kareuna watée geutot bijéh-bijéh nyan lam keuieng Nabi Adam, nyang bijéh kafé warna itam. Ya, nyang bijéh-bijéh kafé warna itam. Nyang bijéh-bijéh mukmin warna putéh. Nyang bijéh-bijéh calon rasul, calon nabi, warna meucahya. Óh lheueh putéh, meukilat-kilat, meucahya lom. Rupanya mandum ka lheueh trok bak iéleumé Tuhan, toh bijéh nyang kafé, teutap kafé. Ya, toh bijéh nyang iman, teutap iman. Nyoe kheueh, meunyoe kheun jih Allah nyoe Tuhan, meunyoe deungon teumakot, hana manfaat. Kafé jikheun Tuhan teumakot. Ha, geutanyoe bijéh-bijéh mukmin, ha, takheun Tuhan nyoe deungon sifeuet rahmat. Ha, sifeuet leumbah leumbot, kon sifeuet teumakot. Maka kareuna nyoe kheueh, ha, ka geukirém rasul geutanyoe, tameuiman peue nyang rasul peugah, dan ka geukirém kitab, kirém Quran, tapatéh huköm-huköm nyang na lam Quran. Sehingga apabila na meunan, nyan barô singoh meuteumeung tamong syeuruga, nikmat nyang hantom teukalon ngon mata, hantom tadeungoe ngon geulinyueng, dan hantom teuseureh bak hati geutanyoe. Keumudian keuleubehan tarawih teungoh malam nyoe, malam keu-12 Ramadhan. Ureuëng nyang tarawih malam 12, singoh watée geubangkét bak uroe kiamat, muka gobnyan peungeuh lagée buleuen malam 14. Ha, nyoe tanda ka geupeuamphon desya geutanyoe. Jadi dari 10 bunoe rahmat, ha, 10 bak teungoh, ampunan nibak desya. Nyang keu tanda jih, ya, muka nyoe ka lagée buleuen malam 14. Nyoe tanda ciri-ciri ureuëng geupeuamphon desya lé Allah. Nyoe keuleubehan tarawih malam nyoe. Keumudian malam singoh, malam nyang keu-13 Ramadhan, ureuëng tarawih malam keu-13, singoh watée geubangkét singoh bak uroe kiamat, watée geukumpol singoh lam padang mahsyar, aman nibak tieb-tieb keujahatan. Ya, hana teumakot, hana susah geutanyoe, watée geubangkét singoh bak uroe kiamat lam padang mahsyar, aman nibak tieb-tieb keujahatan, keuleubehan malam singoh. Keumudian seudeukah ikhlas geutanyoe malam 11 Ramadhan beujumlah 1.683.500 rupiah. Ha, 1.683.500 rupiah. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.